Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Novaria Atifa Rica dengan NIM 25431139. Saya berasal dari program studi STR Kebidanan Poltekkes Kemenkes Padang. Tujuan saya membuat video ini adalah untuk memenuhi tugas akhir mata kuliah Bahasa Indonesia dengan dosen pengampu Bapak Dr. Rida Husnul Ulia, MPD. Baiklah, saya akan menunjukkan video tutorial memasak. Dadah! Pertama-tama kita tuangkan minyak goreng. Tunggu hingga mendidih. Setelah mendidih, masukkan wortel, daun bawang, seledri, dan bawang merah yang sudah kita iris tadi. Selanjutnya, aduk hingga rata. Lalu tambahkan sosis yang telah dipotong-potong tadi. Tambahkan cabai merah yang telah kita iris. Tahap selanjutnya yaitu tambahkan garam secukupnya. Tambahkan micin secukupnya. Tuangkan air secukupnya. Apabila lebih suka sayur yang lebih berkuah, bisa tambahkan lebih banyak air. Kemudian tambahkan sayur sawi putih dan sawi hijau yang telah kita potong-potong. Lalu aduk hingga tercampur rata. Masukkan saus tiram, lalu aduk hingga rata. Masukkan bawang putih bubuk. Tambahkan larutan maizena sesuai selera. Lalu aduk lagi hingga rata. Tambahkan merica bubuk. Pecahkan 1 butir telur. Tambahkan kaldu bubuk, lalu aduk hingga tercampur. Tuangkan sedikit minyak goreng. Masukkan telur yang telah kita aduk tadi. Lalu oseng-oseng hingga berbentuk gelindir-gelindir. Lalu pindahkan ke piring. Selanjutnya, tambahkan telur yang sudah kita oseng-oseng tadi ke dalam sayuran yang telah kita masak. Aduk hingga tercampur rata. Terakhir, tambahkan sedikit kecap asin. Dan sayur capcay kita siap dihidangkan. A few moments later. Tuangkan minyak goreng. Masukkan potongan kentang. Aduk, lalu tunggu hingga matang. Lalu angkat dan tiriskan ke wajan.
Goreng irisan bawang merah. Tunggu hingga separuh masak, lalu tambahkan daun bawang dan daun seledri. Jika sudah matang, angkat dan taruh ke dalam piring. Haluskan kentang yang sudah digoreng tadi. Bisa menggunakan gelas atau menggunakan alat apapun yang bisa menghaluskan kentang yang digoreng tadi. Lalu tambahkan pebawangan yang telah kita goreng tadi. Tambahkan bawang putih bubuk, tambahkan merica bubuk, tambahkan garam, tambahkan kaldu bubuk secukupnya. Lalu aduk hingga semuanya tercampur dengan rata. Setelah semua tercampur rata, bentuk sesuai selera. Masukkan ke dalam kocokan telur, lalu goreng hingga berwarna coklat keemasan. Jika sudah berwarna coklat keemasan, segera angkat dan tiriskan. Perkedel kentang siap dinikmati. Masih hangat, sangat enak dinikmati bersama sayur capcay dan perkedel kentang. Selamat mencoba. Dadah, sampai jumpa di video selanjutnya.